Molo, Wamkelekile. Kuthiwa ke masizobeni u-y olingene no-5 onyuswe ngo-x. Thina ke ngoku sizosebenzisa nje indlela elula kakhulu ukuyenza le nto, sivavanye nje amaxabiso aka-x, sizame ukuwangenisa, sibone ukuba kuzovela u-y onjani na. Ngoku sizawubeka amaxabiso ethu apha, o-x bethu esizobangenisa sobabhala apha ngasekhohlo, o-y bethu ngapha ngasekunene. Masithi ke ngoku sizoqala no-negative 2, sizongenisa u-x olingene no-negative 2. Ke kule ndawo ka-x sizongenisa u-negative 2, loo nto izosinika u-5 onyuswe ngo-negative 2. Loo nto andithi iyafana no-1 ongaphezu okanye 1 odivayidwe no-5 onyuswe ngesibini, loo nto ilingene no-1 ongaphezu ku-25. Xa singenise u-negative 1 ke ngoku besizofumana u-5 onyuswe ngo-negative 1, loo nto iyafana no-1 wahlulwahluliswe kayi-5, loo nto ilingene no-1 ongaphezu ku-5. Xa singenise u-0 ke ngoku sizofumana u-5 onyuswe ngo-0. Siyayazi ke ngoku into yokuba noba yintoni enyuswe ngo-0 izosinika u-1. Xa i-exponent ingu-0 kuyo noba yintoni sizofumana u-1. Ngoku na ke masizameni amanani apositive ke ngoku. U-x xa elingene no-1 kuzokwenzeka ntoni? Sizofumana u-5 onyuswe ngesinye qha, loo nto izosinika u-5. Xa singenise u-1, xa singenisa u-2 ke ngoku sizofumana u-5 onyuswe ngesibini, loo nto ke ibeke isinike u-25. Sizozama ke ngoku ukubeka amalungu kwisazobe sethu, sizame ukuzoba igrafu isazobe sethu, sizame ukuzoba i-function le. Siyayibona ke apha into yokuba o-x bethu baqala ku-negative 2 bayofika ku-2, o-y bethu baqala ku-negative 1 esimahlulahlulisa ka-25 bayofika ku-25. Ke ngoku masibekeni le nto ebizwa nge-Cartesian plane ngesilungu, i-x-axis yokuqala, lo mgca lo ulele ngecala, i-y-axis ke le ngesilungu ibizwa nge-y-axis, lo mgca ome ngqo sizombeka nje apha. O-x bethu masibabeke nanku negative 2, y-axis, i-x-axis, nanku x engu-negative 2, negative 1, nanku 0, ngu-1 apha, ngu-positive 2 ke lowo. Masithi ke sizameni ukubeka amalungu ethu. Xa yima ke silibele ukubeka amaxabiso aka-y. Andithi ke sizoqala mna sithi siqaleni ngo-5, siye ukuba sizode siyofika ku-25, kumele ke siqale ku-5 apha ezantsi, sibe no-10, u-15, u-20 no-25 phaa phezulu. Ke ngoku masizameni nje ukubeka amalungu ethu. Xa u-x engu-negative 2, u-y ngu-1 esimahlulahlulise kayi-25. Lo 1 over 25 lo usondele kakhulu kulo mgca lo olele ngecala, i-x-axis. Ke ilungu lethu sizolibeka apha. Elina ilungu alikho kwi-x-axis, lo mgca lo olele ngecala. Ilungu lingaphezu kwalo mgca, kodwa lisondele kakhulu. Xa u-x engu-negative 1, u-y ngu-1 esimahlulahlulise ka-5, ke nelina ilungu lisondele kakhulu kulo mgca lo olele ngecala, kodwa alifikanga khona. Xa u-x engu-0, u-y ngu-1, ke siyayibona into yoba i-function le idibana khona ne-y-axis, lo mgca ome ngqo. Elandelayo ke xa singenise u-1, xa u-x engu-1, u-y uzoba engu-5, ilungu lizoba phana ke ngoku. Xa singenise u-2, u-y uzoba elingene no-25, kuzovela u-25. Elina ilungu lizoba phaa phezulu, elina eliluhlaza. Makuqatshelwe ke apho uba Njengokuba siya ngasekhohlo, xa siya kude ngasekhohlo, sizawubona into yoba le function yethu izawufuna usondela, isondele kulo mgca lo olele ngecala, i-x-axis. Kodwa ayizude ide ifike khona, kodwa izohlala isondela, njengoba ekhula amanani ethu a-negative. Kodwa ke ukunyuka kwethu, kuya kwethu kwecala lingasekunene, xa ekhula amanani ethu, sizobona into yoba le function le izawufuna ukunyuka, ithambeka yakhona ikhule njengokukhawuleza xa sifuna ukuya kwecala lingasekunene, akhule amanani ethu a-positive. Ke xa sizoyizoba le function yethu, inoba izawuba nje. Ke singaqhuba umphelo ukuya ngasekhohlo, sizobona into yoba lo mgca lo wethu uzofuna usondela kulo mgca lo olele ngecala, i-x-axis yethu, ifune lamanani o-y bethu bafune ukusondela ku-0, kodwa abazude bafike khona. Naxa siya ngasekunene sizobona into yoba lo mgca lo uzowuya kude, umgama ngaphakathi ku-x-axis lo mgca lo olele ngecala ne-function yethu uzawukhula. Loo nto ingenxa yokuba kaloku njengoba sibona apha, xa o-x bethu befuna uba positive, le function yethu ifuna ukunyuka ngokukhawuleza.